Py'apy, Coraje, ohai David Galeano Olivera. Yvypóra ñande rekópe, individuos tal cual somos, jaiko ko yvorapýpe, vivimos en este mundo, ha heta jey jahasa y muchas veces pasamos py'arory tetia'épe, alegres con entusiasmo, ha péicha avei jahasa y así también pasamos py'amirĩ vy'a'ỹre por miedos y tristezas. Aníke nderesarái, no olvides por favor, maymave jarekoha que todos poseemos tembipuru imbaretéva, una herramienta poderosa ikatúva ome'ẽ ñandéve que puede darnos a todos pe pytyvõ ñaikotevẽva, la ayuda que precisamos, ha ikatúva ñanemosãso y que puede liberarnos opaite jehasa asýgui de todos los malos ratos. Upe mba'e porãite, ese elemento precioso, tuichaite ipu'akáva, que tanto poder posee, oñembohéra py'apy, tiene por nombre coraje. Ha'éngo Tupã pytu, es el Espíritu de Dios, oĩva ñande pype, que dentro nuestro está. Ku rehasa asyve jave, cuando peor estés pasando, eheka ne korasõme, busca en tu corazón, py'apy reikotevẽva, el coraje que precisas, ha py'apýpe reikovérõ, y si con coraje vives, rehupytýta reipotáva, alcanzarás lo que quieras. Ndaiporimo'ãi ko yvórape, no habrá en este mundo, nderehe ipu'akáva, quien pueda contra ti. Upévare che angirũ, por eso amigo mío, nde py'apýre ejerovia, en tu coraje confía, ha mba'eve ivaíva y nada que sea malo, ndéve ndojehumo'ãi, a ti no te ocurrirá. Eikóke py'arorýpe, vive con alegría, ha nde jerére emyasãi, esparciendo en tu entorno, mborayhu, pukavy py'aguapy, amor, sonrisa y paz.